Турнер ячӗллӗ ача-пӑча травматологипе ортопедин тӗпчев центрӗ хирургири ҫӗнӗ майсем шухӑшласа кӑларассипе тимлет. Хальхи вӑхӑтра ачасен аманнӑ ҫурӑм шӑммине сиплемелли технологие пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме Чӑваш Ене суйласа илнӗ. Ҫакӑн пирки центр ертӳҫи Сергей Виссарионов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Центр специалисчӗсем шухӑшласа кӑларнӑ технологисемпе урӑх ниҫта та усӑ курмаҫҫӗ хальлӗхе. Вӗсем сиенленнӗ ҫурӑм шӑмми малашне мӗнле пулассине те кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Ҫакӑ вара тӳрех хирурги енӗпе сиплеме май парать. Ҫак операцие ача 3 ҫул тултариччен тумалла. Чи пӗлтерӗшли центр специалисчӗсем шухӑшласа кӑларнӑ ҫӗнӗлӗхпе операци тунӑ хыҫҫӑн ача чӑрмавсӑрах ӳсет. Тӗлпулура малашне Турнер ячӗллӗ ача-пӑча травматологипе ортопедин тӗпчев центрӗ Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗпе килӗштерсе ӗҫлесси пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри специалистсем ҫӗнӗлӗхпе ӗҫлеме хатӗр, ку енпе вӗренсе те килнӗ.